I predis levits, dute la tribù di Levi, no varan ni part ni legjitime cun Israel. A vivaran di ce che i ufrissin al Signôr e de sô ereditât. Cheste tribù no varà legjitime framieç dai siei fradis. Al sarà il Signôr la sô legjitime, come che al à dit lui. Ve i dirits dai predis sul popul, sun chei che a ufrissin un sacrifici di bestiam grant o minût. Si varà di dâi al predi la spale, lis gramulis e il stomi. Tu i darâs lis primiziis dal to forment, dal to vin gnûf e dal to vueli, come ancje lis primiziis de tose, dal to besteam minût. Parcè che il Signôr lu à sielzût lui a preference di dutis lis tribùs, par stâ denant al Signôr to Diu, par fâ lis funzions e dâ la benedizion a non dal Signôr, lui e i siei fîs par simpri. Se il levit che al è a stâ intune des tôs citâts, in ce che o sedi citât in Israel, al ven par volontât sô tal lûc sielzût dal Signôr, al funzionarà a non dal Signôr so Diu, compagn di ducj i siei fradis levits, che a stan simpri li denant dal Signôr. E al mangjarà une part precise de lôr, cence meti in cont ce che i parven de vendite de sô cjase paterne. Cuant che tu sarâs jentrât te tiere che il Signôr to Diu ti dà, no tu âs di imparâ a fâ lis robatis che a fasin chês gjernassiis là vie. No si varà di cjatâ in cjase tô nissun che al fasi passâ pal fûc so fi o sô fie, che al pratichi il strolegaç, il striament, l'induvinâ o le magjie. Nissun che al dopri striaments, che al interpeli lis fantasimis e i spirts, che al clami indaûr i muarts. Parcè che chel che al fâs robis dal gjenar, il Signôr to Diu lu à in asse e al è par colpe des lôr porcariis che il Signôr to Diu al fâs talonâ chescj popui denant di te. Denant dal Signôr to Diu no tu âs di vê nissune pecje, parcè che i popui che tu ju podestis e levin daûr da strolic e da induvinis, ma nol à di jessi chest par te il don dal Signôr to Diu. Il Signôr to Diu al fasarà vignî fûr par te, framieç di te, fra i tiei fradis, un profete compagn di me, che i larês daûr. Al è ce che tu i âs domandât al Signôr to Diu sul Oreb, te dì de cunvigne, par no murî: no scoltarai mai altri la vôs dal Signôr gno Diu e no cjalarai plui chest fûc tant grant. Il Signôr mi à rispuindût: E àn fevelât ben. Ur fasarai vignî fûr, framieç dai lôr fradis, un profete compagn di te. O metarai lis mês peraulis su le sô bocje e ur disarà dut ce che i ordenarai. Se un nol scolte lis mês peraulis, che chest profete li varà ditis a non gno, i domandarai cont jo in persone a di chest om. Se però un profete al à il fiât di dî a non gno une sole peraule che no i ai dât ordin di dîle, e se al fevele a non di altris dius, chest profete al murarà. Salacor tu disarâs tal to cûr: E cemût savìno nô che cheste peraule no le à dite il Signôr? Se chest profete al à fevelât a non dal Signôr e la sô peraule e reste cence esit e no deventerà, alore il Signôr nol à dite une peraule di chê fate. Il profete al à fevelât par presunzion sô e no tu âs di vê nissune pôre di lui.